Tainikan kayo inipagtuladan tapno aramidan nyo met, tikas itinaramit ko kada kayo. Kagsak ken Kristo. Iti Huwebes Santo, ibuksilan na ni Jesus ipanagserbi akas kananakem iti misyon pagarian ti Diyos, arambatan tayo iti nasantuan a misa. Iti Huwebes Santo, pinugwan ni Jesus isaka dagiti adalan na kasenyal tinapakumbaba ang nagserbi ngawan kasukat na at kwarta wenno pamadayaw. Isabali pa'y akagatugan ti panagserbi ket panangisagot ti biyag. Iti Huwebes Santo, inragot ni Jesus ti bagigyan dara na iti simbolo ti tinapay ken ara. Iti marami pangrabi nangalan ni Jesus iti tinapay, binendisyonan na, nagyaman iti Ama, pinispisi na sana, inragot kadagiti disipulo na ket kinunana, alayan nyo ket kayo daytoy ibagi, amay paay kada kayo. Kapasan na nangalan ti ara, binendisyonan na, nagyaman iti Ama, ket inragot na kadagiti disipulo na ket kinunana, alayan nyo ket uminom kayo daytoy idara amay ragot kada kayo. Aramidan nyo daytoy ang pangilagagit ko kanya. Iti Huwebes Santo, rambakan ni Jesus ti una nga Eucharistia. Tikanglunan na anak ken turong ti Eucharistia kas imbuksunan ni Jesus iti maote pangrabi ket panagserbi ken paninsagot ti biyag para iti pannakawayawaya akas misyon pagarian ni Diyos. Anya dagiti gamaaran ken sistema ibilig kinaturay amang buntaway imbes nagserbi kadagiti na panglaw. Nagbalin sistema politika akas political dynasty. Ti sistema political dynasty kinagkatang tubutos tapno mangaba. Pasuksukan na dagiti panggep asumamo tapno anokos. Payagan na dagiti barangay officials at organisasyon tapno galangin ken agkari nga daan iti pangta. Ti sistema political dynasty ken bukutan ken pagsisinuglanan dagiti agasawa agama kinabendo at kapsan. Ti sistema political dynasty ken agnegosyo iti sugal awete ken droga kokain. Ti sistema political dynasty ken nagbalin nga umok ti korupsyon apang ligsapat ti pondo ti gobyerno ken imbes ni serkat dagiti basic services para ti patimbangan ti amin. This service to the defenseless poor. Nagbalin ti sistema politika na adon sa lain at ibileg it ken saad ngem aglaman pa iti negosyo ken pagpaknanan. Ti sistema political dynasty ken pupunan na dagiti kangrunaan na pagtaunan tubyag kas iti dadakkel na negosyo ken nalawa daga. Ti sistema political dynasty ken ilunganon na ti chemical farming amang parigat ken pinapanglaw aman nanon ken ngem negosyo ken tayo dagiti kadwan isaad ken turay. This is monopoly of wealth and resources. This is depriving the poor of their basic rights. The sistema political dynasty ket itubing na iwakas panagbiag ken panagdalangin ken panagpasken. Ituwakas panagbiag the sistema political dynasty ket nagarbo na palayugoy ken naglakasanan agpatakder iti dadakkel a mansyon. In part, when no resorts, masukat-sukat ang luxury cars, ken adong asawa, ang kasino sa dyan, last year, when lumakaw, itinto ang kadwan na pamilya, ken agbigyan, itinakaro, itinapanglaw. Di sistema political dynasty, ken awanan, italikadesa, uray, agdadata ang komunidad sa gobyerno
papulit na ti agsubli isad when may pasublat iti anak, asawa, ken kapsan. This is a great insult to the human dignity of the poor. Anya, dagiti kananakit ken aramid dagiti kaswa na pamilya, amang kagunayon po managkuntawan sistema adileg kinaturay. Kadwa na pamilya ket ipagarudan at ikinapanglaw ket nakin ti Diyos. Inaklundan ikinapanglaw akas gasa ngay ket ti Diyos ngem awan ti maramitan na ngem detoy ket ito. Ikinapanglaw ket pinagnuay ket pinakaro ti managkundaway sistema ti bilag kinaturay akas political dynasty. Kadwa na pamilya ang nakawat iti Pampmel, Tugaw, Langsan, Silyasi, scholarship, ken medical aid, kito pagawagdaan na lintay na panagserbi ang mangibalot kadakwada iti utang na loob. Nyan detoy ket ito. Dagitoy ket palagok amang tengel kadagiti pamilya, di panagserbi ket kasukat ti talek, ngay tet dagiti milit kadagiti adday kakem panagitaolo. At dagiti pamilya, amang nangdamay iti kasip-usip agundaway, amang natak iti weteng, ket ipustada tay kakaysuna, ang nategdaganda, bareng mangapat. Ngayon daytoy ket dito, isugal a weteng ket game of a very minimal chance. At ado maamang ti chance operator to weteng, tay mo nung apusta, ket mapangit ti bosa ti aking negosyo ti weteng. Kadwa na pamilya, ket malinaw na kadagiti lamano, beso-beso, ket pasuksok, ket palsuakari, ibidag kinatunay. Ipagaruda at kadikit, weno kadwa na, ibidag kinatunay, mawisan kita akas sponsor kadagiti pasken ken piyesta. Nyan daytoy ket dito, kalpasan ti butos manrudimenten ti panagsubot, agraman ti korupsyon, agtultuloy ti sugar aweten ken droga a cocaine. Anya dagiti galan ni Jesus, iti panagserbi ken panangsagot tugyan akas kananaken ti misyon pagagyan ti Dios. Dunay kinaturay managkundaway nakita ken nakapadasan ni Jesus anang paligat kadagiti tattao. Iti nay matangan na asasad panakagundaway inwan-wan na ti panakatubay ken panagmaliw kananaken dagiti tattao. Adal ken panursuro ti wagas ti naramat ni Jesus amang tubay ti kananaken dagiti tattao. Inwan-wan na ti irurukat iti tengel ti kinagkagabo ket inwadagawat na ti pannakawaya-waya akas pundasyon ti dignidad. Tinugnar ni Jesus ti adal, relihiyon ken saan, ang mangidumduma ken mangilaksid kadagiti napanglaw, ken awanan kaway. Insuro ni Jesus tinasingit nga panaglalagyan, panangirumbil kadagiti awanan gaway, ken panagserbi para ti amin ngawan ti kasukat na kwarta, ken pampadayaw. Inwadagawat ni Jesus tinipagadamag kadagiti napanglaw, akas kinalintay, kinapudlo, ken panakawayawya, manipod iti tengel ti dinig kinaturay ang managkundaway. Ti panangwadagawat ni Jesus itinimbagadamag, inlulalog na ti panagserbi ken panangsagot ti Diag akas kananaken ti misyon pagarian ti Dios para ti Jesus ti panagserbi ket panangsagot ti Diag ket isu ti katanpokan nga ayat. Anya dagiti rumbeng nga rumiteng ken naklunen dagiti pamilya iti panagipaset iti misyon pagarian ti Dios narambakan tayo ti nasantuan na misa. Imisyon pagarian ti Dios kinaklong ni Jesus ket isot pang nakapadisi ti sistema ti bilang kinaturay amang parikat ken manggundaway kadagiti kadwan a napanglaw.
naklon ni Jesus, ket rumbeng kalawaten, nga napatungpal dagiti pamilya, misyon itunggal pamilya, tugnaran, ikinatulong, sistema, bilang kinaturay, misyon itunggal pamilya ni Santeng, na ibutos, political dynasty. Imisyon pagaran ti Diyos, nga naklon ni Jesus, ket panagbaliw ti kananakin, misyon itunggal pamilya, ti makipaset kadagiti panagtutungtong, iti purok-inom, ken parokya. Tapno at inadaw nga iso titubek ti panagbaliw ti kananakin, misyon itunggal pamilya at kabayan na itong bingkin at tutubo. Tapno may turungga iti makawaya-waya at kananakin, saan pa may sagmat iti droga at cocaine. Imisyon pagariang ti Diyos, ninaklon ni Jesus, ket diag inawa para ti amin. Tunggal pamilya, kinaklunan natin responsibilidad, nagtignay para itibiyag na naginawa, kas iti panakaguntod, iti danong para ti amin, taraon para ti tunggal pamilya, salungat, ahil karnesun, organo panagtalong amang salwag at lawlaw, kamang pasayatidya, panangtubay kami pagtutubo, panangwangwang kami nagasawa, kaya nalintay ka pa nagserving saan ang political dynasty. Dagito iti misyon ng nawag na Jesus, iti kinunana, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagibyo kanya. Napakumpa ba pa nagserving, kaya panangsagot ibiyag, daytoy ti alag yung turong ti Eucharistia, may lalit tayo iti Huwebes Santo, ti panagserving ket panagsagot diyan akas anak yung tulong ti Eucharistia, ket niramot iti misyon pagaran ti Diyos, nilaklon ni Jesus manipot iti Ama. Garol, ti Huwebes Santo ket sanay agagangay at ilusyon, ngem niramot iti misyon amang bayo ti sistema, abulit tinaturan amang palugat kadagiti tinapanglaw. Ipanagbago ket irurukat iti sistema a political dynasty, saan apang nakinanunong ket panagpaalamat iti politika iti kriminalidad, korupsyon, sugaluweten, ken droga cocaine. Tunggal ilagip tayo ti Huwebes Santo, ket rambakan tayo ti Eucharistia, sugyanan kinaklunan tayo ti awis misyon, ken yalawat Jesus kada tayo iti kinana, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip nyo kanya. Pamilya at balbalika, ilokosor bumangon ka. Itakasa. Kasi naramid na Jesus, apan ang bugod, kagitadalan na, itinaog ipanrating, maraming betata, di pan nakabugod, dagiti adalan. Da kayo ken siya amin tayo ket adalan na Jesus. Dagiti kakabsat tayo ditoy na magugman ket iladawan na nadatayo ket agbitinnog ko tayo. Ket di pa nagbitinnog ko isutay ko iti panagserbi ket panagsagot itiya tapno balbaliwan, isistema ang makairumen, amang bundaway kada tayo, ket lumpas tayo, iti daytoy nasangal, iti bilay kinaturay, nga political dynasty, nasangal ipasok.